Dan ma'andrö wa'ebolo dödö, rata-rata khö ndra panema, sato sibai. Terai ba wa'abölö mege, nahia ndra gabö-gabö. Dan ma'andrö wa'ebolo dödö, dan si manö pelayan fefu, ma'andrö wa'ebolo dödö. Si manö göi ndra sibayara, Paulusa, wa'ebolo dödö khömi baya, fefu pelayan si no mafalua zi ma'ökhö andre, so kekurangan dan kelemahan, ma'andrö wa'ebolo dödö. Tafuli mata fefu. Hau, hau. Khö ndra talifusö matua ina tola tabözi göndra ama garaba me tebua talifusöda Lowalu Gumalu. Si manö göi khö ndra tomema ina labözi waritia. Khö talifusöma Sejuk dengan Liber dan untuk mendengarkan semua. Ya.